teman-teman, saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid. Jangan lupa like, comment, subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe teuh, beuhe gob. Meusti lakée meuáh contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe, karena na Kapolsek. Nah, maka watée meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan jih yö keu komandan. Di Kapolsek yö keu Kapolres, ngku, Kapolres. Beuhe kon beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utoe teuh. Tanyoe beuhe ngon gob, ngku. Aci neu contoh, tanyoe meusti gét ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, teungku beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulée meusti lagée supir Kapolda kan. Nyan hana meusti jih tamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring laju, sira api beurangkat, truap, foto ju tiga, tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suak, ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek, ngku. Ijeuet that Kapolsek. Nyan supir, ngku, padahai hana teupeue pi. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, ui, Kapolda hana dalam, moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca, ideh Kapolsek. Tembak mati kau ni. Ilakée timbak Kapolsek, padahai meubeudé tan jih, supir. Di Kapolsek, siap! Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Jadi nyoe lôn peugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng Tuhan geupeuseugeura. Na ureuëng geumeudoa teungku geupeuseugeura doa Tuhan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan contoh meunoe. Bék karu nyak. Hai, anu mit, nyak, halo. Shh. Bék karu lé keuneuk peurunoe ma keusiat. Kah nyak éh ju beuteungeut keudeh. Neu mustajabah doa. Meusti contoh nyang paleng toe, saat nyoe teungku kan ka meuhi rot ujeuen rintik-rintik kan? Ha, meuhi rintik-rintik. Na ureuëng nyoe, nyoe hana tatusoe ureuëng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureuëng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe dih. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, teuh pih hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan, doa gobnyan. Boleh jadi na ureuëng malam nyoe saat nyoe neuk toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, ganyang-ganyang geujak-jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak-jak ganyang, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, i covid nyan pih lawét nyoe lé ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadeh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan tu'oh geutakhé? Treb tameudoa jinoe teungku, 40 thon barô geutueng doa. Boleh jadi. Teuh contoh, sidroe ureuëng di Sungai Paoh lahé aneuëk geu agam. That treb ka geumeudoa-doa beuna aneuëk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuëk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuëk agam, plak lahé aneuëk agam, geucok aneuëk geugusuek bak ulée lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé mai, "Aneuëk eu, kah beumalem, aneuëk eu, beumalem keu aneuëk meutuwah." Ék malem laju. Han kan? Ban lahé pane malem laju. Meunyoe ban syab geumeudoa meusti mustajabah ju, "Ya Allah, beumalem keu." Paih lahé uroe Hamé, Jumat ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuëk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Teunyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuëk lôn beumalem." Rupanya han malem laju, pajan malem. Geucok aneuëk nyan umu 10 thon, geujak jok u blang blaih deh keudeh. U blang blaih deh geujok. 20 thon atawa 30 thon di blang blaih deh. Umu ka 40. Meusti umu jih 10, 20 thon, umu 30, 30 thon iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di masjid, sanggob jeuet keu imum di masjid, ipeugét dayah lom inoe atawa na balée-balée iseumeubeuet ureuëng gampông ka malem. Padum thon barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa, 30 thon, umu 30 barô ma, aneuëk 30 thon. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng Tuhan. Meudoa, meudoa ju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beumalem, beumalem, beumalem." Talakée ju, hana malem, keutueng doa tanyoe hana aneuk teuh, aneuk tanyoe meuninggai, hana malem aneuk, malem cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah doa bék remeh doa, meudoa ju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyang meunan. Alheuh nyan doa teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan teungku, ya, syarat bak meudoa nyan teungku beupaih cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah, nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Na tuoh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana kupeugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, kareuna Droeneuh kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "wa nawwir qulubana." Ya, oh, alheuh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupeuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe. Hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon seunang bak até. Nyang keujih ikheun lé aneuk miet muda Sungai Paoh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Paoh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Paoh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Paoh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh deuh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyang bak mata, watée taeu mata, dhup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu sab, taeu mata teungku dhup lam até. Ijih ieu até tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban ieu sab, dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, taeu bak mata, nyan biasa jodoh. Ya, meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue teungku, hana jodoh. Ya, meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dab dhup, watée ku-eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Haloh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh haloh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama, ya, nyan nam han geutubong. Meusti geubi peuet, empat pet. Beu limong boh kama, neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Atu, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, neubi TV merek LED, beu LED, AC merek Toshiba. Toshiba si, meunyoe kon meusti LG han geutueng. Ha, alheuh nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy geuh nyan. Ha, moto Kijang Innova geujok Pajero han geutueng nyan. Nyan trok bak rak pingan beuna, bak rak pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô Tuhan. Ha, nyan ka meuatô Tuhan. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, Teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci, geuba keudeh. Maka troh keudeh kadang-kadang na ureuëng, Teungku, teutrok u tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh, Teungku, bak geupeuduek sagai hana meuho. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok rupanya geusom péng nyan lam luweue kolor. Lam luweue kolor geubalot-balot lam luweue kuto geudeh geusak ngat bék teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lheueh geusom keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok u tanoh suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beuglé, tuboh beuglé. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, ha, meunyoe geutanyoe ka glé, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan yang beutôi nyang keu lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Poh malam nyoe. Geuboh nan halal biha, nan deungoe lé mantong. Bék karu, bék karu. Hai, lalu peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah barô bék na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi." Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watée keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Tiga teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh nyoe, kapreh. Ka eu trok bah malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beukeuteungeut ya Allah. Laén laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuk. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan droeneuh mi ka siap, ya? Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya Teungku watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." "Man pat rumoh raja Arab, keu that jai rumoh raja Arab?" "Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyoe, ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku." Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka ikheun. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Ya, meunan. Bak tanyoe jameun uroe jih geupeugah lé ureuëng awai-awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hanya presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée that nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh keunan. Hai meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia keudeh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagèe na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh ngku, tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Paoh padum droe na ureueng Inggréh tinggai inoe. Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh deh ngku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureueng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gon kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh ngku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyang watèe meu'en bola, "Oh, kai teubiet u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang abéh gura trok bak ureueng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watèe geupeugah keudè na Langsa geutuléh Ibrahim Taylor. Padahai Taylor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah pakai. Ha, dek tatanyong bak rumoh gob, tatanyong uroe nyoe, "Toiletnya mana, Bu?" Toilet. Ha, kan? Nyan toilet, nyoe roh takheun tualet, cit kaca nyan peuleumah, kaca lho droe geuh. Ya, tua rupanya ngon toilet, toilet. Toilet kamar mandi, kan? I Malaysia teungku hana ipakai bahasa toilet. Lôn watèe lôn jak seumayang sigoe i Kuala Lumpur teungku, watèe lôn jak keunan lôn tanyong, peue tatanyong toilet, hinoe tandas teungku. Ha, tatanyong tandas, tandas mana? Itunyok ju tandas. Tajak tandas rupanya WC teungku. Ha, tandas. Rupanya na meureumpok lam kitab Jawoe tandas. Ya, tandas nyang keu WC. Ma meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh uroe jih jameun cit krueng kheun. Neujak krueng cut siat. Nyang geutanyoe nyoe na krueng cut i likot nyan bèk tapeuleumah krueng raya jih teungku. Nya, cit kakoh éh. Atau bahasa awai that cit kakoh. Pat kakoh geukheun. Nya, kakoh. Nya, uroe nyoe tanyoe ka pakai bahasa Inggréh. Igob i Malaysia, mantong bahasa droe. Tandas ikheun. Rumah terbuka. Nya, ni le nyang bahasa meunan. Di Aceh teungku, tanyoe uroe jih na halal bihalal, tapi kon halal bihalal nan. Di Aceh na. Nan teupeue nan di Aceh? Nan teupeue? Hana. Itanyoe ka lheueh tapakai bahasa gob. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe teungku na ureueng rekam nyoe. Nyoe pasti komen lé ureueng teuk lancang. Peugah lé ureueng, "Man tanyoe kiban jangan bèk tabelajar bahasa Indonesia teungku. Tanyoe ka ureueng Aceh, ureueng nyoe teupeue bahasa." Alah teungku nyan. Ma, macam lah ureueng peugah kan. Nyan, tadeungoe, ya. Nyan meurumpok jih, beuhe jih bak komen sagai, ente meurumpok ngon kèe meujeuet, ha. Dak meudeh kon bak lôn jak peugah, ya. Ha, bak komen, ya, ya, kita kira manok i luwa geurupoh. Ka, aci deungoe mi. Lagèe contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, keunan. Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atau Teungku Bileue geujak geupéh tambo di meulasah. Nyang watèe geupéh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureueng meulinggai teuntèe, teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikul lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sifeuet gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureueng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad. Teutrok bak ureueng Aceh, Aleuhat. Nan ureueng Ismail, Mae. Keu le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutrok bak ureueng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông, neujak daerah lôn empat blah rot nan meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureueng kon Raja Tuha, Raja Tua, Raja Tuha ju, Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda nunggu. Pokok jih asai nyan tapeupluh. Uroe nyang keudua Isnain, Isnani dua basa Arab. Teutrok bak ureueng Aceh silanyan. Meupluh. Meunyoe meunan gotong royong teutrok bak ureueng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan ideh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan meuseuraya. Jadi di Aceh na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureueng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureueng Aceh teungku galak that silaturahmi lagée peugah bunoe. Ureueng Aceh awai nyoe, ureueng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilée. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u ban?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ié geuba bu kai meu-u teungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé. Trok bak keumeukoh teungku. Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum? Ikoh ilhô padé ramé-ramé ta geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah jameun teungku. Uroe nyoe geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong mantong, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe tapeugah jauh di. Pat laén. Bék teupeh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka teunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak yak keumurui, yak keurui padé ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun teungku. Jadi beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilée inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakée meu'ah bak Pak Geuchik, Pak Geuchik. Neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikée nyang watée peuék Pak Geuchik watée neuék droeneuh roh nyan nyang bantu ikée teuh dudoe nyang teunak pih ikée, ikée rab, meukuboh-kuboh ya bah teunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, kah peubuet ma laén. Ha, watée meukeue ikée, toh rukok saboh bungkôh, teuh meulikot ikée, cit lagée rinso teubiet lam babah ka teunak ikée. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bék neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bék lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakée meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagée haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prét, geuba macam-macam lah boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagée haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Mbak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh pitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impék ka eu guni, guni sagai raya, breueh dua aré dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku di sampéng, yue puwoe bak lôn, kée cit sapeue ata na. Ikée 20 malam kudong-kudong kumeuterawéh, han sapeue na. Meunan. Bék ka curiga, nyang keuhom Teungku Imum, ya, lakée meu'ah bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudeh bak pimpinan dayah na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk na jak mumat jaroe jok seudeukah, nyan silaturahmi. Ureueng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureueng Sungai Pauh geujak keudeh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Pantai Labu. Lheueh nyan jak bak gurée, teupat gurée teuh. Na gurée Samalanga, nyan uroe raya keudua, pakat jak bak gurée silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, u Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah deh, jak blang blah deh, nyang blah deh blang, jak blah deh blang. Hai blah deh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurée tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurée nyoe seunang até teungku. Watée ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Teutrok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Teuneuk woe teuk sab, lé jok seudeukah, mantong eu sab tabuka amplop. Alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm batuk lom uma, iklik-klik lom, neupeuidin gurée, neupeumeu'ah lôn gurée, beuridha neudoa nyoe ka lôn peugét balée-balée, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gét-gét. Ijok teuseudekah, ban buka amplop 5.000 ijok. Arak-arak tasilak ija krong. Hamu tu jih tasilak ija krong, na iluwi dalam dan tamah lôn gaji na sayang teuh. Geutanyong lé ureuëng, "Oh, Teungku, lagée nyan rhah akai geuh." Hai, aci neupike meu. 100 ribée sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100 ribée. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100 ribée ijok le. 15 juta ijok hana cocok lom, bék neupike le ngon péng 100 ribée. Kôb hék seumeubeuet Teungku. Kôb hék cit tanyong bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukôp hék lom taseumeubeuet Teungku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah taseumeubeuet Teungku. Teungoh ipeugah haba geurhem. Tabatok meusigoe mandum seungab Teungku, nyang ka rayeuk, ape-ape leuet. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong ka rui nyoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, nyan seungab nyan meusiat. Kôb hék Teungku. Nyang seumeubeuet aléh ba. I Sungai Paoh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aléh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh Teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lam lungkiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah nyan hana peurhatian. Kadang-kadang 5 ribée sibuleuen, si 5 ribée talakée sibuleuen bak ayah ngon mai, taduek ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah ka yum that meureubai. Aci takira-kira meunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuëk droeneuh 1000 simalam. Lôn peugah gaji 1000, meusi tagaji gurée 1000 simalam. 1000 uroe nyoe Teungku ka hana yum péng 1000 kan? Hana yum 1000 nyan, 1000 simalam, 10 malam padum? 10 ribée, 20 malam, 20 ribée, sibuleuen 30 malam, padum? 30 ribée, meunyoe 1000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok Teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu Teungku nyang seumeubeuet aneuëk tanyoe sibuleuen 5 ribée, sibuleuen 10 ribée, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5 ribée, 20 malam, 10 ribée, meunyoe 30 malam, 15 ribée, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15 ribée sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10 ribée padum ongkoh seumeubeuet aneuëk tanyoe uroe nyoe. Padum cit Teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1000 simalam keu Teungku, 1000. Tacok péng 1000 tateubiet, han tajeuet teubiet u keudè Teungku. Taneuk duek taneuk jak jieb, peukupi uroe nyoe nyang na 1000 lôn nyang barô neupeuta, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajieb, ma ék tajeuet aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10 ribée sibuleuen. Empat Teungku, nyang empat Teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak Teungku, Teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, Teungku. 10 ribée beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Ineuk keu mak Teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, Teungku meudoa keu Abu Nawa mantong hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk ni kok bangai. Nyan le akai droe nyoe. Ma Abu Nawa droe nyoe. Nyan, meunan. Nyang khot droe keu Teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10 ribèe geulakèe, bèk tapike keu 10 ribèe. Teuh na pèng 20 ka ba ju aneuk meutuwah. Teuh le-le pèng iwoe i laôt, yah na pèng nyang pat aneuk 50 ka ba ju keu Teungku. Peue pèng ayah ka jok ju, peue kadang pèng-pèng ka jok ju seudeukah keu Teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkôt, empat eungkôt ka tijik aneuk meutuwah. Na bieng, empat ka ba bieng keu Teungku meunyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng, empat udeueng aneuk meutuwah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo, empat boh limo, sira ka jak ka tijik keu Teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyan, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu Teungku. Igoe nyan pih na aneuk, eunteuk asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan. Uroe raya sigoe-goe empat ija krông aneuk meutuwah keu Teungku keu beuh. Nyang bloe ija-ija teuleukom empat ka ba keu Teungku. Iseuôt lé aneuk miet. Ah, Teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah. Kon peurumoh geuh nyan. Ha, meunyoe lagèe nyan, ék tamubuet nunggu. Ha, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh ka ba ju bak rumoh Teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara ék tamubuet, tamubuet. Ha, ék mubuet lagèe nyan, tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10 ribèe sibuleuen, yum meudoa lom, beumalem lom. I Teungku nyang ngon po 10 ribèe nyan, pèng minyeuk hinan, pèng ie pam hinan, igoe nyan bubông balèe geuh hinan. Ngon 10 ribèe nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até kumeulimong pih. Jameun hom lah sabe-sabe susah. Meunyoe uroe nyoe hana, hai ka, hai ka. Kôb hék, geuh model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék tapeugah hana deungoe. Ya, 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 nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh teungoh awaknyan, tanyoe pih ka teungoh. Nyan taseumeubeuet nyan ateueh balèe, kukla teuh. Teuh tajak tapéh balèe, dari jauh ureueng musu, "Peue ka iem lom, ka kheun laju!" Mata ateueh tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Meujikheun, putai kheun ho. Tacok kayèe, taék keunan, tadayak, puam, tapéh balèe, puta ka kheun. Seungab. Iem saboh balèe seungab. Tadudoe taék, tageudam-geudam balèe, peue ka iem lom, ma keu ka kheun laju. Ikheun lom, tajak, saboh taeu lam kawan, tatanyong teuk pat. Mulai tiek ilop Quran, nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, teungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, teungku, ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka ibu ulop lau teungoh. Pat nyang beutôi nyoe. Tadudoe ikheun, hana lé teungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit, Quran pih Quran gob jih. Teutanyoe takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseuk, ka lheueh taatô rapi deh, ka isiseuk jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot, nyang pat teungku ipeugah. Ha, ka. Cikheun takheun, hanjeuet keu teungku ipeugah. Dudoe ka tapeurunoe jih ka hék, di inan ka kheun jungö. Tabeudôh tajak u laén, ka musu deh, "Teungku, ka icok Quran lôn." "Hah, jok Quran gob." Musu blah deh, "Teungku, ka iwiet puréh lôn." "Bèk kawiet puréh gob." Tu'ôt blah deh, "Teungku, itoe geuntot." Ikheun lom inong kok kheng itoe teungku. Itu'ôt lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk neuh. Ha, neuh. Kok kheng itoe geuntot, itu'ôt meunyoe peureulèe mangat toh keudroe itu'ôt. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun, sampai keu lam neuheun dah seumpah. Imusu blah ranoe hék, teukan mangat kok hék mi, oh, ka lheueh tamubuet. Nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha Allah, geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Kutat ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kée peubeuet jameun. That jra teuh. Na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh roh jih, oma, teuieu droe kumeunoe meusujut, "Eh, teungku, teungku," uroe nyoe ka na lakoe kée na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladom. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya ti Tuhan dudoe ku. Nyan tu pike-pike deuek seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagèe nyoe. Oh ma, 10 goe mangat noe. Nyo mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat kan? Ha, kira nyoe jak bak rumoh Pak Bicik si kaméng na dumpul, man seumeubeuet jameun pane si kaméng lheueh kot masen kan taék ju ngon miak urusan. Sakét ulèe teujieb pi sadung ngon tajieb oskadon ko. Lagèe keunong prokol laju teuh seumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that peulom dakwah neu lagèe nyoe. Hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah, hai lôn jak Pak Geuchik, meunyoe yuba moto neujak tueng jih, siap Pak Geuchik droe neujak tueng. Neuintat jih bereh, oh, jép kupi lheueh dakwah tu, ideh Kuala Langsa di mui pusong bijéh ngku. Ha, geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat keunoe, neuintat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, kan. Tapi waktu seumeubeuet lagèe haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét iek. Iya apa teungku sakét iek? Nyan kan, jameun. I dayah di lôn peuapai aneuk miet meunoe. Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu, alimun wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureueng jahé, hana pre-pre peuturot nafsu, ureueng malém geupajoh mangat, ureueng bangsat duek di dapu. Kon nyan tapeugah bak aneuk miet ngat jimoe ibeuet. Sali'il jahil tina sa'ana wa anhumu. Kan? Watée ya phai hana tanyoe, taduek tajaoh, tadeungoe teuk. Ban tayue, ma phai. Ima paju sali'il jahil tina tatoh i'ana tima. Nya ya phai. Meukrek-krek igoe. Nyang paih meunyoe na yah hai tacok ulée jih ngon ulée yah hai tantu. Cok aneuk neuh. 10 ribée beumalém beujeuet keu Abu Pé Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jra teuh. Ipeugah teungku, sakai hai apa lé takheun ka treun ju keudeh. Ipeugah itreun. Watée itreun teungku sab itu nyan kan ilakée idin ya, ya tong iek. Nyan siteungoh jeuem teungku hana iek. Putai peugah itong iek siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Punoh ie dalam. Wan tajak, tanyoe, tageureuhem icok tupi bluk itu urui plueng ie teubalée. Dudoe mitreun teuk ie lam tupi ngon ka punoh keunoe bulut bajée-bajée. Taiduek sampéng ta-eu teuk jitingat, teupakon bulut aneuk nyoe peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah ngon ipeugah. Takheun yak woe keudeh, kok seunang até yak woe jun. Igob lheueh asa barô woe jih poh siteungoh lhée, poh lhée ka woe jih. Nah, alasan ka abéh bulut yak woe ju. Singoh ijak lom, ata thot lom, nunggu akai thot, itu nyang pih peungalaman kana. Bai peugah lom, inoe peugah lom, "Teungku, sakét ék." Tingat, geuhnyoe inoe maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh, leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom. Ka iteubiet ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itoh nyoe, Teungku. Ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong nyoe lam ija." Hana bitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bék keunan ka jak, ijak keudeh bék keunan. Abéh meusaboh balée, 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 pih ata Rahman, dum meusaboh balée ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseu iek, maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ie tarah balée lom. Ha, ni akai aneuk nyoe. Nyan meugah bak ma lom. "Teungku nyang kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét iek han geubri treun. Maka itoh iek lé ija krông, padahai kali peungeut teubarang." Ha, neupeugah tiep brok akai teungku, nyang trok bak ayat nyan, teungku-teungku ka hana geupeugah, lôn roh peugah. Ai kuteun lé, kai nyoe jinoe roh peugah, jameun roh peugah cit. Bak kupike beu-ikhlas, beu-ikhlas uroe nyoe ai kuteun lé. Mangat that uroe nyoe teungku. Mangat that dakwah. Kan watée neutée. Tapi meunoe jih teungku na berpendapat, roh ureuëng mukmin, roh ureuëng mukmin nyoe na watée-watée tertentu geulakée idin bak Allah geujak saweue rumoh, nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh? Geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na pernah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureuëng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bék peusoh rumoh, lam rumoh beuna ureuëng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geubeudang, ban geudong bak pintoe seunang até. Ayah geutanyoe woe, ban geukalon barat di lam rumoh bak sagoe. Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah. Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba." Neupeugét, ya Allah, pahala ma qara'nahu, barang nyang lôn baca, min suratil Yasin, daripada surat Yasin, hadiyatan, beujeuet keu hadiah, balighatan, beuneusampaikan, ya Allah, ila ruhi abi, keu bapak lôn, ya Allah. Seunang roh arwah bapak. Rupanya na ureuëng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi, ini pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin, aneuk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi, rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah teungku nyang woe Panton, bak Abu Panton. Alheuh nyan saboh teuk surat Ar-Rahman nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe teungku nyan tak bladeh blang kon blang bladeh. Meugroe-groe keudroe HP ataupun HP bak jaroe teungoh ibalah Facebook keudroe, teungoh ibalah IG keudroe, salah-salah cit teungoh meu'en chip inan keudroe, ikhém lé geunek droe langsong ki, ki, ki. Teungoh ipukhém-pukhém nek, inek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh meu'en chip nunggu. Ya, tapi na ureuëng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat teungku singoh, meureumpok ngon roh laén nyang na geupeugah meunan teungku. Jadi roh ngon roh nyoe teungku lagée masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureuëng nyang sampai ipeuleumah lumpo bak ayah yue kueh kubu keunan, yue pinah kubu, han ék itheun ipeugah na ureuëng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe ipeuleumah lumpo bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureuëng hana gét teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagée tanyoe udeb peureuseh bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusi ureuëng i sampéng rumoh blah ranan teungku igat nyan lah rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tapaké, ék tadeungoe ureuëng paké sampéng blah nan. Memang hana meurusan ngon nyang lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cring lé, tabuka jendela lé kon lé bantai u luwa teubiet. Pram lé ka bantai u luwa, lé pingan, tring lé, puang, puang, kui mak kamu pulan pulé. Nyan ék taduek tanyoe na, nyang keu kan tapeubloe rumoh-rumoh tajak u laén kan. Ha, tanyoe hana tapaké, tapi gob paké sampéng han ék tatheun. Ureuëng lam kubu nyan ku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam kawan kubu ramé-ramé nyang beuna ulama saboh lam kawan. Nya. Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureuëng baca Quran lam kubu nyan ureuëng-ureuëng laén rahmat ju mandum nyan meunan. Nyang keujeuet nyan paih bék tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureuëng meu'en chip nyan awak bloe buntut nyoe, nyan tapeugah saboh bom awak nyan saboh droe, inan ju meusapat. Teuk Teungku Imum lagée nyan kan? Ha, ban soe meulinggai tadayang Teungku Imum. Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucek Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bék bak kubu nyoe, kubu jih, awak nyan laén na. Keulompok laén na. Ya, meunan. Untuk nyang agen-agen chip soe meulinggai Teungku Imum? Ah, lah agen chip. Oh, nyang agen chip nyan bék tanom linteng, tapeudong ju saboh. Aku hurok bulat ju meunan, tagleng ju meunan. Bék gabuek dah. Tanyong lé ureuëng peue jeuet laén kuburan nyan saboh, nyan bos. Tu nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudok, tapulai nan, tiep uroe tasiram-siram kadang timoh tu. Ai tapike lé, hana teuong peugah pilih ni. Nah, mata nyang gét-gét na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gét nyan isya pih na bak majeulis taklim, baru keudeh tepat keudeh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureuëng dong-dong, lewat lé ureuëng malém. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyan lewat mantong, nyan ureuëng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet. Peue lom meunyoe na ureuëng beuet hinan tateumiyueb? Kok mantong? Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang hai tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Pauh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bék neupuwoe manyét lôn, neupeugah mantong gampông, Teungku Wahid ka meulinggai. Hana payah puwoe, manyét-manyét bék puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siapa geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bék neupuwoe. Lôn hinan meuteumiyueb, meunyoe jeuet teumiyueb, teumiyueb lam dayah hinan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi nan, Abi Usman Basyah, gurée lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet teumiyueb inan, meunyoe han jeuet teumiyueb inan, kée neupuwoe. Nyoe jak teumiyueb-teumiyueb inan Sungai Poh, inan tapa-tapa ngon awak nyan bék kée, kée gak gampông droe, kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn beugét paih sampéng kuburan. Gét inan kée daripada inoe hai ku. Pi meunyoe jeuet teumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue teungku? Ya, ilôn meunoe akai ku. Sebab tanyoe hebat, tanyoe teungku kon ngon hebat droe teuh, ngon hebat gob. Hana patéh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe teuh, beuhe gob. Meusti lakée meu'ah contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe, karena na Kapolsek. Nah, maka watée meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan iji yai keu komandan. Di Kapolsek iya keu Kapolres ngku, Kapolres. Beuhe kan beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utuh ateueh. Tanyoe beuhe ngon gob ngku. Aci neu contoh tanyoe meusti gét ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, teungku beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulée meusti lagée supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring ju, sira ape beurangkat, truap foto ju tiga tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suap ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek. Ijeuet that Kapolsek. Nyan supir ngon, padahai hana teupeue pih. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, ui, Kapolda hana dalam, moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca, ideuek Kapolsek. Tembak mati kau ni. Ilakée timbak Kapolsek, padahai meubeudé that jih, supir. I Kapolsek siap. Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilôn malam jih tiga, lôn dakwah i Medan. Di Stabat, Stabat. Dakwah uroe nyan putar acara ka tuwoe lôn. Aléh mulod uroe nyan, lôn woe di teungoh malam. Watée woe trok daerah Stabat keunoe, ku daerah puta nyang daerah marinir-marinir Stabat. Ah, ka trok keunoe, meusweeping tu. Watée sweeping, keubeutulan malam nyan na Teungku Akhi. Teungku Akhi nyoe, Teungku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Teungku Akhi, Teungku Akhi likot, hana pakai sabuk Teungku Akhi. Ah, Teungku Akhi teungeut geuh hana pakai sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lalu pura-pura teungeut geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lom, awak Medan nyan. Jih pih hana pakai sabuk teungeut. Iseutop teuk lôn lé polisi, óh ujong ilakée péng 250 ribée. Alasan gak pakai sabuk. Watée treun jak teuk bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakét perut." Peue sakét perut geuh nyan hana pakai sabuk. Ah. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuk iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda jitreun sidroe ureuëng ubé raya ilôn langsong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awak nyan péng 250 lakée. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa lôn nyang teungoh ipereksa, baru lôn neuk duek ngon Teungku Akhi, lewat awak Kapolda jitreun ureuëng ubé raya pakai bajée jaket, itamong meujidot teuk polisi mandum inan. Jidot polisi jikheun, "Mok, mok bila aku kau tilang. Tendang kau, kurang ajar kau." Idot, wah. I polisi nyan beudé ilôn kupike jadeh, pakai meunyoe pakai kah, hana kutoh jak langsong. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe Teungku Akhi. Ha, nyoe gaya hana kan tantang tuléh lôn, tanyong bak gaya nyoe cerita. Rupanya watée idot, "Mok bila aku kau tilang. Lepaskan semua itu lah." Mandum nyang ka ijok-jok kartu lôn dapat beurangkat-beurangkat, hana jadi lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, siapa jih sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Nggak tahu kami." "Ayo beurangkat aja, Pak, beurangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh nyan, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat gob. Malém geutanyoe Teungku karena na gurée, mulia geutanyoe karena na gurée, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng tok. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintée Nabi kan? Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku, kan? Ah, Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe teuk, oh, Saidina Umar. Jadi Umar, Ali, nyoe sampai ureuëng nyoe kan na geular droe masing-masing, na nyang geular rimueng Allah bahasa nyoe. Saidina Ali itu memang lagée rimueng Allah kan. Saidina Umar, beuhe ureuëng nyoe laén-laén Teungku. Beuhe ureuëng nyoe. Jadi Saidina Ali nyoe cukup malém ureuëng. Saidina Umar kan carông cit Teungku. Saidina Ali cukup kha Teungku. Umar pih cukup kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe Teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe Teungku. Ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureuëng meu'en chip lam keudè. Meusi. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip. Geucok aju meu'en chip. Pam, geupéh inan nyoe pasal nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar, beda lom ku. Ya, meunan taneuk peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureuëng Teungku geuplè minyeuk teukeudè lom sigoe teuk. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureuëng nyang tanom aneuk geu udeb-udeb kon Saidina Umar yoh dalam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that. Beuhe that Umar. Aneuk geucukôp tari geuh, geukueh uruek, geupeulop aneuk geuh lam uruek, geutanom laju. Iklik aneuk meukri-kri nunggu. Ayah, ayah, hana ayah, ayah, geusnop, geutanom laju. Nyan ban kha Saidina Umar geuh. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watée nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bék salah lôn tuan, lé Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal cit Umar geumeudoa, "Ya Allah, Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi Teungku nyang keu Umar bin Khattab, geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watée Teungku geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ureuëng nyoe kan kasyaf, Teungku. Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyan artinya deuh geukalon nyang akan teujadi, puta nyang akan teujadi geuteupeue." Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi, ya Allah, Tuhanku, beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakée doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watée meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagée i donya nyoe, kram-krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. I sampéng Nabi di Madinah kan sapat ngon kubu ngon Nabi. Watée meuninggai Saidina Umar, Teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe, Teungku. Nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Nangkir peue tugaih? Seumupoh, meunyoe hanjeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumiké peue ta geutanyong. Ka jeuet bak geutanyong phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Geutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Ka jeuet. Nyang keudua kiban geutanyong? Ha? "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad geutanyong. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhem Nabi Muhammad, "Hana katusoe lôn kah?" Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue katanyong Meukah pih jeuet bak lôn, geutôi Nabi. Meunan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka?" Kah bak lôn jeuet, geutôi. Ho keuneuk jak Mungkar? Nyang geujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar malaikat, geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, i donya, gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuteuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi, Teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu. Meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat, Teungku. Dak basa geutanyong meunoe kheun, "Nyan katanyong bak lôn. Soe nabi? Lôn kubu-kubu kui sampéng Nabi. Lôn ureuëng jak sajan Nabi. Watée prang lôn dikeue, hanjeuet roh darah Nabi, sineuk bulée Nabi teubeuet nyawöng kui lôn, mantong katanyong soe Nabi?" Matrét malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, ubena manusia kutanyong, golom na keujadian lagée nyoe. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, peue ta ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta, meutriliun manusia kutanyong, kalon peureunah beungéh keu lôn, idhôt lôn ya Allah, matrét ku. Peue ta idhôt? Watée kutanyong soe Nabi, tanyong macam-macam ipeugah ya idhôt nyoe. Soe katanyong nyoe basa nyoe? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa nyoe geukheun lé Allah, kah pih keunan, ka ho laén kajak keudeh katanyong. Bék katanyong lé nyan. Ha, itu kelebihan ureuëng nyang di sampéng Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet dhôt malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, engku sahabat Nabi lah. Saidina Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu sampéng Nabi, geujeuet dhôt Nabi. Ilôn pakon meuninggai lôn nyang meuninggai Sungai Poh, lôn yue tanom lam i Darul Huda sampéng Abi, ilôn nyan rencana. Teukeudeh, "Man rabbuka?" "Abi, abi, abi, abi." Nyan ilôn nyan. Nanti makam nyoe tanom inan jeuet lôn, nyoe tanom inan, laén thok nyoe mang tanyong inan bak kubu nyan droe ku. "Man rabbuka?" Ho ku. Kutanyong nyan, nyan roh kutunyok meuteuntèe nyan, cit agen tabu-tabu geutôi malaikat nyan ka hék kupoh jih, nyoe rencana keuneuk poh kah. Ho kujak keh? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk na arwah-arwah Teungku geuwoe watée malam Jumat geudong bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watée meusi malam Jumat, uroe Jumat ku geugisa lom. Geugisa lom keudeh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, meugeu sab, basa tanyoe bunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagée ureuëng woe mulod. Geutanyong oma na, le bahan, le tijik-tijik, eh? Geuseuôt lé ureuëng nyang arwah nyoe, nyoe Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Atai ijok lé aneuëk nyoe Yasin, atai baca beuklam. Nyoe aneuëk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, atai woe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, atai bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Atai kirém lé aneuëk. Nyoe punjot ubeuet that geuh saboh. Qul huwallahu ahad 11 goe, atai bak inong awai. Kai meukawen laén keuh. Man beuklam Jumat na ibaca kulhu 11 goe. Init pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam i jameun. Hai ureuëng bloe bajée kutang i jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugét-gét akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh gét akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana gét akai, tanyoe hana gét akai, pane keu itu meunak tabi-tabi. Mamputa meureumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap, Iron. Jadi na arwah laén ku teugoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe, man peujeuet meunan krot that muka. Hana sapeue na, lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak babah pintoe, meulayi mugreb kudong sapu tanah, lam rumoh ban saboh rumoh, lalée keudroe. Ideh meu'en chip, ideh sagoe jih lalée ngon Facebook, ideh lalée ngon Instagram, apé saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut, lalée ngon YouTube. Akhirnya i peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat that na gisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai pih hana sapeue na, kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang ilée kon pasti dah, bèk teuk tantang nyang gak pasti nak tanyong bak Abati Syekh Muhajir geuteunak kèe-kèe nyan teuk. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai kan meunurot kiriman, kan? Meunurot kiriman. Itanyoe aneuk teuh ureueng kaya i Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe barô, kan meunurot nyan ikirém. Ikirém kueh mangat-mangat. Ma aneuk teuh kan ureueng gasien, keupeue ikirém? Boh amplam putik, boh tutui lam kado, ya. Ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan, ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe ya leumu upok kado bena raya, ban tabuka dalam AC dalam. Kompor gas di dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, supri, ya kan, supri partai kheun black cover, ya kan. Memang geujak ureueng gasien, kado rayeuk, ban taeu dalam kon glok rah jarong ku. Ban taeu cumèh lé sampéng, rupanya ka lhèe geupakèk keudroe geujok keudroe. Meunurot nyan ku, man keuneuk jok beuleubeh igeut nyan pih hana, ya kan? Geu-eu geurah-rah jaroe na lhèe boh geukheun ka pasoe lam kado keudéh saboh. Hana mangat kah ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk, phong that bèk ka. Meunurot nyan, itanyoe aneuk teuh ka meunurot nyan cit ku. Aneuk teuh tajak, tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém ku, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku, ikirém udeueng. Aneuk tanyoe imeukat boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Man meunyoe na imeukat méuh teungku sigaga ka ipuwoe méuh. Imeukat HP, ipuwoe HP. Kan meunurot nyan, meunan cit arwah ku. Nyang woe na Qul Huwallahu Ahad, na Samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah teugoe teungku meuapi-api. Siap lé keudéh sagoe jih sigoe ngieng lé keunoe lagèe hoyong, keumudian meutarek lé geujak lé ukeue meutarek lé keu teng lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikai kuwoe rumoh nami piep sabu-sabu ipiep piep keu kèe nyoe ikirém. Kèe-kèe raan meuho kuburan lé yo. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureueng chik tajok aneuk bak peundidikan supaya teuh maté meunurot nyan ikirém. Hana gèt aneuk teuka ka hana gèt ikirém. Imupakè aneuk meunurot nyan ikirém. Imupat aneuk meunurot nyan ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama teuntèe agama, imudoa sabe nyan ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugöt acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugöt lé Allah Taala teungku hablum minallah wa hablum minan nas. Dua boh sagai hubungan tanyoe udép lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugöt tanyoe lam donya, yang pertama hubungan geutanyoe ngon Allah, yang kedua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureueng lam gampông nyoe beuh neupeurati. Tapi bèk neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh, ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureuëng nyang peurtama meunyoe toe ngon Allah, na ureuëng toe ngon Allah, jiôh ngon manusia, nyoe gét cit ureuëng nyan. Meusti ka na ureuëng model jameun ku geujak uzlah, nan tu'oh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureuëng ramé-ramé, geujak duek lam glé keudroe geujak ibadat. Geujak ibadat, nyan ureuëng nyan seunang cit toe ngon Allah. Toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugét jalan keuluar lé Allah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureuëng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureuëng mantong lagée nyan? Langka, tapi na ureuëng di Aceh. Na sidroe ureuëng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na peureunah jak sigoe awaknyan peureté bupati-bupati, keunan jak-jak ék Honda nyan, Honda rayeuk nyan jak lam uteuen nyan peue tai kheun. Lagée camping-camping nyan keunan, ureuëng nyang, ureuëng kaya-kaya ladôm pulop-pulop lam lhok, lam uteuen keunan. Nyoe jak teungoh Honda. Rupanya geupeugah lé gobnyan teungku, di ateueh peunaron keudeh, u ateueh peureulak sang. Payah keubah Honda jak ngon tapak sang meusiuroe lom payah tajak, bak teungoh glé nyan na ie mancur teungku, peue tai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watée jak keunan siuroe ngon tapak payah tajak. Rupanya na ie terjun lam uteuen nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureuëng nyan cukôp treb ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe, hinan lam uteuen nyan tinggai. Geupeugét balée-balée. Watée awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bék meulhon-meulhon hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bék peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe teumpat seumayang. Lam uteuen tinggai geuh ureuëng nyan. Nyan. Ie ateueh peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn dupat cit, ureuëng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureuëng mantong lagée nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keuh jeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watée geujak lôb lam guha. Geujak duek lam guha Nabi kan. Menjauhkan diri daripada manusia. Sampai itreun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan teungku tapeujauh droe. Toe ngon Allah, jauh ngon manusia. Ureuëng nyan mantong gét. Na ureuëng teungku ngon Allah jauh, ngon manusia toe. Di Sungai Paoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukôp toe. Gobnyan 24 jeuem bak keudè meunan. Teuma gobnyan ngon Tuhan sagai jauh. Asai ka ibang meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meubroh geubeudôh geujak woe ju, kukang meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyang bak keudè. Sabe-sabe nan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyan gobnyan adak hana péng, raseuki mudah, pakon ngon manusia toe. Keudroe geuglang. Geuduek na bak keudè keudroe, sab, geuduek bak keudè, tamong lé gob. Kiban, peue neujép ie? Jép cit thot. Aboh teh saboh, sab, jok teh. Nyan abéh teh nyan ka duek peugah haba, ka teungoh malai tamong lé ureuëng laén. Peue neujép ie? Hana peue bak lheueh bunoe. Kam nyan neujép meulakée. Kupi saboh thot. Bunoe sang-sang kon ie. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keujeuet gob bayeue. Ipeutaba lé ureuëng laén neujép ie. Bak lheueh tanyoe, empat mata, rukok ka bitibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé, siat muda cukéh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak. Tapi tokok bak. Ya, meunan. Rupanya teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe. Na teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak-jak u krueng keudroe geuh. Gobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô troh rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco han ék tempé geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jauh, ngon Allah jauh, ngon manusia jauh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe tanyoe. Allah geupeurunoe cara tanyoe. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa, na mak hana yah, ya. Na mak hana yah, na aneh. Pane aneh teungku mak geuh na ayah hana sagai. Peue aneh mi Sungai Paoh na keujadian. Oh, mak i mantong yah, ya, aleh pat konek ata simalam kan. Buka, nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Nyan kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi Lahé, artinya Nabi Muhammad na mak na ayah geupeulahé lé Allah. Pati na lhée macam. Na nyang na mak hana ayah, Nabi Isa lahé. Na mak na ayah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak hana ayah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugét tanyoe manusia lé Allah lagée Nabi Adam ju pakon? Peue hanjeuet meu Nabi Adam pih jeuet? Hana mak hana ayah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak-mak, hana payah ayah nyang ban neuduek-duek meusadeue bak binéh bintéh, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Ban meusadeue bak bintéh pageue nyan. Oh, prek ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Nyan, kalon geupeugét Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugét tanyoe manusia rupanya beumenyangkot ngon manusia geupeugét. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk, Teungku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe? Karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe geuh. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata koneksi malam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunyoe meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh ka meukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, neueu tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng Sungai Pauh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Pauh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lôt lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok-jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh bak barangkang neuheun, hana pat éh neuh rumoh. Nyoe na becak yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, geuh hana pat éh. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh ubé teun geuh, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh Teungku peureulèe beuna dua, watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramé ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe keu aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawen. Na ureueng peukawen aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilong pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua kah hana payah pakèk jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawen, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Nya kan? Adak pih talieng teurepai-teurepai kadang tapeugét kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugoe-goe kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut sab, tanyoe padahai jumoh jih meutaeu han ék lé, tapi tacok nyan peugét nyang keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakèe meu'ah beuet takah. Tapeugah lom hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, meunan. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya ka na ék sép ngon meulintèe nyan. Han, maka beuna cucoe. Ya, keu beuna cucoe malah na aneuk tanyoe ka lheueh tameukawen, tapeukawen 5 thon ka. Sampoe sidroe ureueng inong uroe jih engku ka tuha geuh. Watèe geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan, lôn duek sampéng geuh nyan. Geutunyok nyan meulintèe lôn engku geupeugah. Kok trép kan engku na ka 10 thon hana cucoe lôn, lôn engku kok bangai, geupeugah bangai keu cucoe. Di meulintèe geutinggi-tinggi meunan eu teuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cucoe bangai, tantang peugöt cucoe lagèe peugöt timphan, ipèk-pèk meunan. Allah ya Rabbi. Lagèe pura-pura dakwah Meulayu. Nak woe lagèe ni. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka? Hana. Watèe ka na cucoe, cucoe nyan dudoe peureulèe peukawen lom. Ka peureulèe peukawen ka aneuk gob lom, neukalon cucoe gob. Alheuh nyan teuka na cucoe beuna Putai keu lé cuco peulom cah munyah deh. Ucot keudeh trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulée cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada manusia dalam hubungan udeb teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat nyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureuëng dong geuseumayang sidroe di rumoh, geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja muwoe keu Droeneuh ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji ya Allah kembali kepadamu. Artinya kita dalam konteks memuji Allah. Artinya tanyoe teungoh tapuja Allah, itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Allah. Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami, Teungku, kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar keu meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halus. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa peue ikheun, bahasa Sipitueng, gue. Ha, gue, bahasa gue, meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureuëng lawét nyoe kon ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe ramé tajak, Teungku, pane aku, takheun pane saya, kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami nyan kamoe teuh nama anggota mesti lagée kepolisian, Kapolsek, Kapolsek peugah haba. Kami dari Kapolsek mengingatkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé, Teungku. Tapi watée taseumayang, iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Adak meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Adak meudeh bak iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu, akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in, dan akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh tetap na'bu. Tabaca doa, "Rabbana atina." Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami, kami takheun ramé. Adak meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meu Rabbani atini teuh. Ya, ni menandakan kita punya hubungan dengan manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe ukeue na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya, hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong, Teungku, bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat. Bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe ta-eu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe, Teungku, bukan hari kemenangan. Malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar, hari raya. Ci neu ureuëng uroe nyoe, asai ka uroe raya, Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhée di Aceh, hana peue jak binéh laôt, han lom, nyoe kan? Tempat-tempat wisata peunoh, Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lheueh Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Labu puta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu? Pantai Ungu, uroe jéh di Trienggadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana ka teupeu-teupeu pantai, i keudeh u Banda Aceh. Masya Allah, Teungku. Ban tajak Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugöt la, man ilôn pakai teupeu, Teungku, sira lewat. Sabab ilôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh-binéh laôt kiban taeu. Na nyang ipeugét lagée puta di Australia, puta ipeugét di Paris, ipeugét nyan meunan. Nyang saboh ipeugét menara kembar lagée atai Malaysia. Ukeunan meutamon ureuëng, ya Allah, Teungku, han tajia-jia. Blang Geurutée, masya Allah, uroe raya Teungku, uma kok yo dalam Geurutée. Arab hai tieng Geurutée, punoh moto, punoh ureuëng keunan meusapat. Inong agam rata panté, masya Allah. Uroe raya Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi Teungku. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan ka uroe keuhancuran ku? Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah, meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Barosa Teungku, corona tôb ureuëng macam dum uroe nyoe Teungku, barosa ban-ban di Banda Aceh Teungku, ikirém jih keunan po-po. Wulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ineukawai lom Wulan Guritno sôk siluweue keutat, ureuëng laén tadrop. Ureuëng laén i-BH hanjeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana teu'oh lé syariat Islam berlaku, hana teu'oh pike. Peureuté geutanyoe jak bak lampu mirah mumang teuh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit tanyong bak pak polisi. Ha? Watée hu lampu mirah nyang beutôi peue ta? Berhenti, nyoe berhenti. Pane nyoe? Teuh tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wék uneuen, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah dua boh peraturan, ha, dua pike. Ladôm belok, belok terus laju nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh ka hanjeuet, ladôm teupat jeuet, hanjeuet belok. Nyang gura watée Pantai Labu, lampu mirah, hom mirah, kuneng, ijo, ureuëng meusak-sak aju na lampu gura. Nyan pih lom hana teu'oh peraturan. Ini Pak Geuchik bere akhé mati ka pengalaman nyan kali jak-jak. Tadong lampu mirah ibu khem. Lampu mirah tadong, itin likot tin, tin, tin. Nudong lom inoe buta ngon keuneuk jak aju keudeh ibu. Padahai jih buta lampu mirah deh. Idot tanyoe lom. Aku payah tajak aju aju. Alah hambeuhe ti ilong alah moto nyan tajak, dam tajak moto gerubak, tabeuet ban lampu mirah, tatiek lam moto taba aju keudeh mabah na berlaku. Ilok tukon lagée nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudeh keurong. Hana peunoh. Nah, kala hana teu'oh lé peraturan lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalannya. Habéh ibadah tu ubena. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya takan. Maka Iblih ka meunang ku. Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin. Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis ku, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat that iklik, guji iklik ubé raya. Sehingga musaffatlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jih nyan itanyong bak bos Iblis. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," nyang geupeugah lé hadis Nabi, "Kami akan menghancurkan mereka," nyang kheun bos aneuk-aneuk buah Iblis. "Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a. Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya." "Kalau tidak ada orang yang membuat anda menangis, kenapa anda menangis?" Apa jawaban bos Iblis? "Walakinnallaha, akan tetapi Allah Ta'ala, qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuamphon desya. Itanyong lé aneuk buah Iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuamphon desya keupeue droeneuh klik?" Itu lé bos kiban beda klik. Watée meusapat lam nuraka singoh lôn kah, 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 kah cit peureté droe mandum hana ruhoe. Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka. Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos, ya. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk-aneuk buah Iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam uroe raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan, ipeugah Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri. Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalée umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang leuzat-leuzat. Maka tanyoe malam uroe raya kan kayém meulai Iblih Teungku. Ci neu malam uroe raya. Ci neu contoh nyang paleng top. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe mercon, ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot Teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon mercon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob i seumayang ideh meuseujid teungoh taraweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Cung! Pum! Subhanallah. Ciu! Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu dia. Ciu! Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Aneuk ci Iblih ku. Nyang nan tu soe Iblih. Nyang pertama cit awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, cit ka ipoh kèe tu. Nyoe meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureuëng meukat mercon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya. Habéh nyan habéh ngku. Nyan tameukat teuh laén hai tem bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Adak meudeh di ureuëng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang amai kupike kèe teungku lom tupi bak ulèe mercon meukat nyang pang. Pam peuduek teungku nyan. Kèe teungku nyang sakét até ku laén ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Modal beubeureutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gob, buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe hai deungoe. Trok keunan ukeue siap trok céléng. Nyi lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gobnyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot mercon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak ayah keupeue tot nyan. Aneuk miet, nungku aneuk miet padahai gobnyan tot aneuk miet sampai. Meunyoe nyan aneuk miet teuh gobnyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyang aneuk miet ubit-ubit lagèe nyan ka i Arab, meusti teukeudi meukat han lagot-lagot, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok-jok bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah, seudeukah. Aneuk Meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, awak Arab teungku icok aneuk teungku bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ron aneuk, ron aneuk manyak bèk ôk ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyoe bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Ina bak simpang peuet duek dok ureueng kalon. Tao meuninggai, tao meuninggai. Ha, kabeh na. Teungku imum luwa keunan baca teuleukén na. Ha, kabeh deh. Tijik nyoe deh, beudeh jak woe. Ya, ni kalon. Bak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watèe buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe raya teungku si malam beungoh tom tum tom tum kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet lam ubeut. Alèh nyan ipeulalé mai malam uroe raya, ci neu malam uroe raya, nak meudeh malam uroe raya. Seumayang tarawèh di Sungai Paoh teungku, Sungai Paoh seumayang tarawèh, malam phon ka han lheueh meuseujid kan? Ya kan? Han lheueh meuseujid, malah tanyoe ka plah-plah ka duson-duson nyang meulasah-meulasah, mungken ka peunoh ureueng meulasah malam phon. Malam keudua, malam keulhèe, malam sampai malam terakhir, malam uroe raya, mantong beurtahan ureueng inong, mantong beurtahan dua saf, saboh saf teungoh, nyo kan? Ya kan? Ha, ureueng agam siteungoh saf, sampai malam terakhir. Nyan malam terakhir teungku malam uroe raya, malam final teungku. Istilah ureueng kuliah wisuda. Istilah main bola teungku malam piala, cok piala. Tapi malam uroe raya teungku na ureueng i meuseujid beulagèe malam phon terakhir. Sebab terakhir di malam tu beulagèe malam phon tarawèh na i meuseujid uroe raya. Pa takeuwab. Na ureuëng agam dua droe Teungku. Teungku Imum inong aneuk miet, "Allahu Akbar, Allah." Teuôt lé aneuk miet lagée, "La ilaha."